Ɛeslama xalti Werdiya. Azul. Ɛeslama, amek tṛebbaḍ akk iyuzaḍ-agi? Acḥal di leɛmer n wagi? Iyuzaḍ, ayaziḍ, zliɣ yiwen d ayen yergirin din, rriɣ deg umkan-is. Wagi, am wagi i nxeddem i yennayer zik. Kul aseggas, wagi xeddmeɣ i yennayer. Nusa-d ar ɣur-m, ad kem-nsal amek i ten-tṛebbaḍ, akka i d-niwi si lejdud-nneɣ. Ayaziḍ n Leqbayel, d taremt timlal ticebḥanin. Iga dagi d taremt timlal tizeggaɣin. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka. Ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-im, a Ḥaǧ Ṛebbi. Ajmaɛin. Iga Ṛebbi d aseggas lkamel, amerbuḥ. Aseggas ad yawi lecfa d ddwa. Ncallah. Ad yawi lxir d lehna. Ncallah. Yennayer aseɛdi. Akk i Leqbayel ɛla ǧiha, rebɛa tɣemmar n ddunit. Ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi ddwa ḥellu i imuḍan ɛla ǧiha, ad tekkiɣ gar-asen. Ncallah ya Ṛebbi. Aql-i tamuḍint. Ncallah. Ncallah ya Ṛebbi, ncallah. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. D ṛṛeḥma. Nekni i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi ṣṣber d lkuṛaǧ. I yigad yeggran. Imuḍan ad ten-yesseḥlu Ṛebbi ɛla ǧiha, ad tekkiɣ gar-asen, ad ḥluɣ ula d nekk. Ncallah ya Ṛebbi. Ncallah, yennayer amerbuḥ i wid yegren tazmert. Ad kem-yesseḥlu Ṛebbi. Ad kem-yesseḥlu Ṛebbi, ncallah. Wagi d Ɛmer. Mmi-s n gma, nsemma-yas ɣer baba, ttɛuzzuɣ-t mliḥ mliḥ. Ɛziz ɣer baba. Teɣzi leɛmer-im ula d kemmini. Ihi akka tettwalim ass-agi. Nefreḥ mi d-nusa timɣarin lbaraka, akka zik i xeddment tmawlatin, tiyemmatin-nneɣ, tjidatin-nneɣ, ad rebbint iyuzaḍ, ad nezlu i yennayer, ad neṭṭef ayaziḍ, argaz ameqqran ad yezlu, ad niwel imensi, neɛdel diɣen iquranen, sebɛa isufar, neɛdel abiṣar, seksu n temẓin, seksu n ssmid, ad cebbḥent tlawin, ad ɛerḍent llebsa n Leqbayel. Ad yefti aseggas. Ad yefti aseggas. Ncallah. Srusun tafgin. Ata yiwen sya, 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 sersen taɛemmuct yiwa, taɛemmuct yiwa, taɛemmuct yiwa. Yiwet ad tt-semmint deg ubrid, yiwet ad tt-semmint meɣres, yiwet magut, tin yuzzel, tin ara yesɛun lehwa. Tin ara yesɛun lehwa. Akka am yeɛfu Rebbi. I warrac imeẓyanen, akka ttseṭṭilen-asen di yennayer neɣ ttseṭṭilen, ttseṭṭilen, ttseṭṭilen yennayer, win ur nseṭṭil ara leɛmer d yennayer, ad s-wessmen cwiṭ. D lwesma kan. D awessem. Tanemmirt, akka tettwalim. Neqqar-as rreɛda n yennayer, d aɛekkaz d awendayer. Rreɛda n meɣres, heggi lehwa i deg-s. A lehwa n yebrir, heggi iwzan d usegres. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Ṭawes. Heggi iwzan d usegres. I yennayer-agi, nxeddem-as lefḍur lɛali, nxeddem-as ad nruḥ di tefsut, ad nmager tafsut. Tura ferḥen ifellaḥen, ad awin nneɛma. Ad awin nneɛma, asmi ddunit wid mu tseggem zik. Qqaren-as ddunit wid mu tseggem, bab-is ar texdem. Ammer ad yili d ḍḍayeɛ, bab n ssuq ladɣa yexdem, yeqḍeɛ uxemmem. Anga yedda ad yawi nnfeɛ, maca ma tqerrut n lhemm, ɣef yezga uxemmem, anga ddiɣ yezga uqelleɛ. Ṣṣfer-iw d aṣfer di lǧemɛa, mi d Rebbi yura, qqimet a wi bɣan tamurt. Aẓru Musa di lmersa, ɛeddaɣ-d as-yenna, ya aẓri-w ya tifam takurt. Ǧǧiɣ baba d yemma, ma tasa-w tezza. Aẓri-w yeɣleb tameṭṭut. Kra n win yebɣan Fransa, yemmut-as leɛra, nnur deg wudem-is yekkes-as. Ay ul-inu, yalla Rebbi ar d-aɣ-yeɛfu. Sswal-iw ɣef yeɣriben, anga bɣun ilin, ama yebɛed ama yeqreb. Mennaɣ-asen tamɛict n lehna, ad cfun amek akka, ad yekkes lhemm fell-aɣ. Rebbi err-iten-id bxir, aseggas aqdim yekfa, Iwwi lǧerḥ n lebda, ad grin wussan yelhan, ad nmagger s lfuruḥ. Azul fell-awen ameẓyan ameqqran am iɣriben am igad llan di tmurt. Azul fell-awen ɛlaǧi. Aseggas ameggaz ɛlaǧi. S lfuruḥ, ncallah. Ncallah ya Rebbi, ṣaḥit, Nna Ṭawes, lqasam yeɛfu Rebbi. Lɛafiya dihin cwiṭ. Aql-aɣ ihi deg uxxam n Nna Werdiya Ubudha, talwest-iw, nerza-d ass-agi imi nettheggi i Yennayer, nwala tiyuzaḍ-agi n Leqbayel, tebḥirt-agi-nni-ines icebḥen aṭas aṭas. Tella yid-neɣ daɣen Nna Ṭawes At Qasi akked xalti Faḍma At Muḥend U Sɛid. Qqimet-d yid-neɣ i wakken ad twalim aqeṣṣer ara d-nqeṣṣer tura. Attan tebḥirt n Nna Werdiya. Tagi d tacinat. D taqerṣet tagi. D taqerṣet. Atan acki-t lqerṣ-is. Tacinat-iw ilaq ad tt-tfuṭiḍ. Ncallah. Tacinat-iw tura wanni. Ad nɛeddi, ad nfuṭi. Tacinat-iw. Ncallah. Ncallah ya Rebbi. Après nerzu ɣur-m a Nna Ṭawes ad nfilmi tacinat-agi-nni-inem ziɣ.